Ja, jeg får lese Lifter tja gode til folksut Israel tvers og tjøkken på Bibelen og jeg leser sjåvandi oppe i føresk King James Gjerninger apostlene 8-6-6 Ta i tøytøy var og komner sammen spurte tøy av honom sigende Herre Vilt du av hese tøy endurbøte attur kongadømet til Israels? Og han sier vi tøy til ikkje fyrir tykkuna vita tøyinar eller tøyarskøyne som fægeren hefur sett ui sunnen egna måtte. Jesaja 9:5-6 Og nu sier Herren som mynda i te fra mauløyvinnum. Jesaja 9:5-6 Og nu sier Herren som mynda i meg fra mauløyvinnum at vera tænara søyn. Jeg føra Jakob atur til søyn. Tau at Israel veri ikkje savnaur. Tau skal jeg vera dultsamur i egen Herrans. Og mun god skal vera mun styrke. Og han sier, til et latteslett ting at du skuldes vera mun tænare til å røyse opp atter, til å røyse opp atter Jakobs, og til et endurbøte hinnar varvåttu av Israel. Jeg vil øysten djeva til til at ljøs til høytningarna, at du måst vera mun frelsa at enda gjerarinnar. Og Jesaja 9:4-9:23 Tu at tun oying og tun oyestø og landi av oying tunne skal enta nu ver of smalt upp av grunda uppbyggunum og tør sum svaldu til upp skulu vera lengt borstru Bøtnina sum tu skal hava eftir at tu hevur mist hinne skulu sjá aftur í øyru tunne plassi eru og trongja mer gev plass til mun at ema dvaljast Ta skal tu sjá og hjarta tunnum Hvor vi gitt mer hese? Vi til at jeg har mist mine bøten og i øynli, øyn fengje, og flytande bort til og fra. Og hvor har vi ærlig opp hese? Så jeg var etterleten av løgna. Hese, hver har du til være? Sva sier Herren god, så jeg vil lytte opp mine hånd til høytningene, og sette opp merke mot for falskjennom. Og tar skulle føre tunnar skiner og i armen søgnen, og tunnar døtur skulle være barnar oppi av herum torra. Og kongar skulle være tunnar fostrande fedrar, og torra drottningar tunnar fostrande møver. De skulle bodja seg nyur fyrir tær vi sunnen anlidi mødvis gjørende, og sløyja opp dust fauta tunna. Og tu skalt vita at jeg i Herren, tog at tar skulle Ikke vera til skammar som vanta etter mer. Jesaja 1:21-22 Tess vegna høyr tu hetta, tess vegna høyr nu hetta, tu nøyta og drukna, men ikkje vi vunne. Sva sier tun herre, herren, og tun god som fører søkjena tja falkesunum. Så i hevet tidje utur håndtunne nøtranar bikare, enn ta grudgen av bikarenun av min i øye. Tu skalt øymøyra drekka til attur. Men ef du køyra til i hånden av tøymen som nøyva til, som hefa sagt til svaltuina, bøyk til nýjur, et vit mig affær yfirum, og tu hefur lagt ut líkam som gjörina, og som götuna fyrir tøymen som færu yfirum. Jesaja 3:8 Hverjir eru hesir som flikva som et skudj, og eins og dykkvunar til glukkasuna. Jesaja 3:11 og vujar. Tu skulle tunni postur vera opin áframhaldandi. Te skulle ikkje vera loka de ella nott. At menn vi a føra at ter kreftur høytningana, og at tora kongar mi a vera fyrtir. Tu at han tjó og ta kongadømme som vil ikkje tæna ter, skal færast. Ja, ter tjauur skulle fullkomliga vera öttar. Libanons durd skal koma ett her, elgrantræje, forutræje og bokstræje til saman.
at frukka um pláss haldjudams munns, og eg vil gera pláss fæta munna dursamt. Sýnin røysnu tja tæmun og nøyvdu til skulle koma bodjandi at her, og allir tær som vannvirdu til skulle bodja seg nýjur vi iljar fæta tøyna, og tær skulle kalla til stævur herrans, Sion hins høylaja Israels. Jesaja 31:6. Men til skulle være nevntir prestar herrans, men skulle kalla tekun tænara gudsvors. Til skulle eta rujudømer høytningana, og i tørra dörd skulle tid rausa tekun. Jesaja 2:2-5. Og høytningana skulle sjå tunna rattvuse, og allir kongar tunna dörd. Og tu skalt vera kalla vi nutjunnavne, som herrans munnur skal nevna. Tu skalt òsne vera en krona av dörd i hånd herrans, og et kongelet ennesprui i hånd gudstunns. Tu skalt òi moira vera røpt ivigivin, òi heldur skal landtut moir vera røpt òi, men tu skalt vera kalla Hefsiba, og landtut Bjula. Tu at herrin fragdast ut her, og tu et land skal giftast. Jesaja 6:6-9. Aren hon hei verskir ber hon fram. Aren hennar a pyna kom ver hon utfruja vi honom svoinsbatne. Hver över horst slugt, hver över sæslugt ting, skal jörin vera finnjen a bera fram vi honom degi, eller skal hon tjau vera född allt fyrir ótt? Tu er så kjøtt som Sion hei verskir ber hon fram sunni bøtt. Skal jeg føre til føyingene og ikke få jeg bære fram, sier Herren. Skal jeg få jeg bære fram og låka mauløyve, sier god tøyn. Fæknes tid vi Jerusalem og være gleder vi henne, atler tid som elsker henne. Fæknes det av frøye vi henne, atler tid som syrja iver henne. Er tid med å sikva og være mettere vi brøstunnen av henne trostanen, Er tid mig að mjölka út og vera fragdægir við rúgilisemini af hennara dúld. Genesis 13:14-16 Og herrin segi við Abraham, eftir að Lot var skilstur frá honum, Litt upp nú eigintunum og lúd frá stænum her du erst, norrættir og sórættir og esturættir og vesturættir. Tví að allt landi sum du sarst til tún vilji gefa þeir, og til svartut og meðver. Og jeg vil gera svartut som dustjærarinnar, så at om meðver kan upptelja dustjærarinnar, ta skal svartut òsni veri upptalt. Røyste, gakku jökn landi etter longtess og etter brøyttess, tui at jeg vil gefa te et ter. Lukas 21:24 Og teg skulle falla vi svørsedjene, og skulle være løyt burstur hertidjen inn i allar tjauur. Og Jerusalem skal være trakka nýjur av høytningunum, inntil høytningana tøyir veri uppfylltar. Jeremia 31:35-36 Svasir Herren, som gefur sjáluna til at ljósum degin, og regluskipanir tjamananum og tjastjötnum til at ljós um nottina. Som skilur sjekkvinn tå i aldur hans uila, Harri Herliana i navn hans. Om hessa regleskipanir vujtje framme fyrir mer ifra, sier Herren, ta skal sva Israels òsnihald upp hett fra at vera en tjau framme fyrir mer om ever. Sva, sier Herren, om himmen og erva kan vera matavur, og grunnvöldler gjerarinnar grundar ut i negra, Ta vil jeg òsne kaste av alt så av Israels, fyrir alt som tør hava gjørst, sier Herren. Jeremia 31:8-12 Så jeg vil føre tør fra Norrlanden og savna tør fra brøytun gjerarinnar, og vi tør mun hin blinda og hin lamna, kvinnuna vi baden og hennar som verstjast vi baden til saman, og et størst samlega skal vende attur her. Tør skulle komme vi gråte og vi ombøningen ville løye tør.
Jeg vil elva tøymen að genga við løtjunar af vötnun og í einum bøynum vegi, hver og í tøyr aukunnus nafa. Tøy at ég í ein fægir fyrir Ísrael og Efraim mun fyrstufættu. Ezekiel 36:20-28 Og kvistanir hver og at du skrifast, skulle vera ut hún í hond fram fyrir eigum tøyra. Og sýr vi tøyr, svo sýr herrin gút, Så jeg vil teka bøten Israels hinna høytnum middlunum fra, kvear tøyr veri farnir, og vil savna tøyr av hverjari suju, og føra tøyr inn ui egna landtøyra. Og jeg vil gera tøyr til øyna tjau i landunum uppja fjöllun Israels, og øyn kongur skal vera kongur fyrir tøyr møtlun. Og tøyr skulle vera øymøyra tver tjauir, og i heldur skulle tøyr vera sundurdöldir ui tvei kongadömmir møyra yfir höfur. Og heldur skulle þar dolka sig sjálfar meira við sínum avgúðum, eðla við sínum av tespilju tingum, eðla við nökrun av sínum misbrotum, men ég vil frelsa tóir bústur ur öllum tóra búilum, og í hverjum tóra hafa synda, og vil rönsa tóir. Og svo skulle tóir vera fölk mútt, og ég vil vera gúð tóra. Og David, tænari mún, Jesus, skal vera kongur yfir tøymun, og tøyr allir skulu hava einhýra, Jesus. Tøyr skulu æsni gengu í múinun dævmun, og gefa ans eftir múinun ásettingun, og gera tei. Og tøyr skulu byggva í landinun sum eg hava givi Jakobi, múinun tænara, og í hverjum tykkara fetrar hava bú, og tøyr skulu byggva her ui, enn ta tøyr og tøyra bøtn, og tøyra badna bøtn um efir, og mun tænare David skal vera tørra prinsur om æver. Herra træt ville gjere en friar sottmala vittor. Han skal vera en ævitt verande sottmala vittor. Og jeg vil stæfesta tøyr. Nei, og jeg vil stæseta tøyr og markvalda tøyr. Og vil seta mun haldjedøm og i myun tøymun om æver møyr. Mutt tabernakuløysten skal vera tjatøymun Ja, jeg vil vera godtøyra, og tøyr skulle vera folkmutt. Og hinner høytnu skulle vita, at jeg herren haldji Israel, tøymun min haldjidømur skal vera i myun tøymun om ever møyr. Daniel 12:8 Og at høyre tøy skal Mikael standa upp, hinn mikli prinsur som stendur fyrir bøten folkstunns. Og det skal vera en trongtar tøy, slug som aldri vær, sujan ein tjau vær, enn tå til hessa somu tøy. Og at tørre tøy skal folk tøyt vera utfruja, hvert han som skal vera funnin skriva avur, og i bautjene. Hosea 3:5 Sujan skulle bøtn Israels venda aftur og søtja herran gudsun, og David sun kong til Jesus. Og skulle öttast herran og hans herra gøsku og hinun søytnu døvun. Joel 3:8-5 Tøy jeg søy, og i tøymun døvun og i tøyre tøy, tøy jeg skal føre attur fengaskapen av Juda og Jerusalem, vil jeg øysne sauna allar tjauir. Og vil føre tøyr oman og del Jehoshaphats, og vil føra søk vi tøyr her fyrir falk mutt, og fyrir mun arvalut Israel, hverjar tøyr hava spjatt mittlun tjauunar, og bort mutt land. Og tøyr hava kasta lutir falk mutt, og hava givi ein drong fyrir hana skötju, og selt ein agentu fyrir vun, at tøyr måttu drekka. Ja, og hvert hava tid að gera vi me, og tøyrus og sidon, og allir breddar Palestínu til palestinensarnir. Hvað hefur tíð að gera við mig? Vilja tíð voida mér að endurgjald? Alla tíð að hefna mér? Og tíð endurgjaldi mér, snarlega og fljótlega vilja venda attur tíkar endurgjald og pá tíkar egna hödd. Búblúb. Ég tói að tíð hafa tíðji mútt silfur og mútt gull og hafa borið inn í templinu tjátikun múinar frálugu,
domlige luter. Amos 9:8-10. Så i eio herrans guds jo på et syndafulla kongadømme, og jeg vil øye til åmanna Asjøen gjærarinnar, utan til at jeg vil ikkje aldøylis øye hos Jakobs, sier Herren. Tu jeg så i, jeg vil abjøve, og jeg vil solta Israels hus, mittlen allra tjøve, lukka som kodden vil solta og gjennom søylo, tau skal ikkje hitte minsta frækodden falla oppa hjørna. Atler sindarar folksmunds skulle dodja vi svørenun, som sia hitt illa skal ikkje innhånda, etla koma okkuna møte. Amos 9:14-15. Og jeg vil føre attur fengaskapen av Ussels falskje munum, og tar skulle bytja hinnar øytnusteger og byggvo i tøym, og tar skulle planta vungerar, og drekka vun i her ur. Tar skulle øysne gjere urstagerar, og eta avvøksten av tøym. Og jeg vil planta tøyr opp ja landet tøyra, og tøyr skulle øymøyra vera halair opp ut ur landesøynun, som jeg har givet tøymun, sier Herren god tøyn. Mika 5:6-9. Og Jakobs løvd skal være i myene av mongunfaltje som en døgg fra herranon, som skurer opp av græsenon, som dvøler ikkje etter manne, etla bøyer etter sonun manna. Og Jakobs løvd skal være høytningarna mittlun i myene av mongunfaltje som en leiva mittlun skauarjevrana, som en ung leiva mittlun seiafiltjana. Hver om han fer i jøgn, bægir trefur nýjur og skrægir í stikkir og ongin kan bjarga. Tún hond skal vera litt upp og på tunnar mótstandarar og allir tunnur fudjindar skulle vera skornir af. Og það skal bera á út í degi, sýr Herren, at ég vil sér af tunnar hestar bústur úr mýjum tær og ég vil ægilegja hervagnar tunnar. Og jeg vil skjere av stegir landstunns, og kasta nýjur öll tunne vujvirkir. Og jeg vil skjere av heksakunstir ut ur tær, nøy ut ur håndtunne. Og tu skalt hefa øymøyra spasagnar menn. Sefania 3:8. Tess vegna, bøyi tid etter mer, sier Herren, inntil tann det som er rysi upp til fondjen, Tu ja mun evraing er a savna tjauunar, et ema fylltja kongadömunun, et ema fylltja kongadömunun, og hella upp at her muna harmavrøyi, en ta alla muna ekvusli fyrtni, tu at öll jörin skal vera upptard vi eldunun ev muni ostbrelni. Sakarja 12-13. Og jeg vil også etterlete og mye rett her og et nøft og arnt folk. Og tar skulle lytte av navn herrens. Israels løvd skal øygjere misgjer eller tale ligner. Og heldur skal en svika få til tunga være funnen uttara munne. Tar skulle genge av bite og ledja seg nyer. Og ånden skal gjere tar rattar. Sefania 3:19-20. Så at høyre tøy ville gjøre til åndkjes atler som nøyva til, og jeg vil frelse henne som haltar, og savne henne som er rikken ut. Og jeg vil få at høy min lov og gite i hverjun lande, herre tør hava vere gjørte til skammar. At høyre tøy ville føre tikkun atter, enn ta ui tøyene som er savne tikkun, Tu at jeg vil gjøre til kun et navn og et lov mellom alt folk gjerrarinnar. Ta jeg vende til bækkar tikkara fengaskapi framme fyrir eion tikkara, sier Herren. Sekaria 8:6-8. Sva sier Herri Herliana. Ta veri undrunarverst i eionun og løvdini og hesum fölkji og hesum döfun.
skulde til æsne veri undrunarverst og i egen munnen, sier Harry Herliana. Sva sier Harry Herliana, så i evel frelsa folk mot fra Esterlandenon og fra Vesterlandenon. Og evel føra tøyr, og tøyr skulle byggva i myeni av Jerusalem. Og tøyr skulle vera folk mot, og evel vera god tøyra. Zekaria 6:12 Tøy að sæi skal vera framgengsrukt, vointræi skal gefa sin avvöxt, og lendi skal gefa sinna grøyi, og himnanir skulu gefa sinna dögg, og evil elva lövdinni af hessum fólki at ognast öll hessi ting. Zekaria 6:20 Og evil styrkja hús Júda, og evil frelsa hús Jósefs. Og jeg vil føre tør attur til a stedsetta tør. Tøy at jeg hefði miskunn yfi tør. Og tør skulle vera som om jeg hefði ikkje kasta tør av. Tøy at jeg i herrin god tørra og vil høyra tør. Og tør av Efraim skulle vera som en mektigur med avur. Og tørra hjarta skal fegnast som i jögnum vun. Ja, tørra bøten skulle sutja til og vera glægir. Tørra hjarta skal fegnast i herranum. Jeg vil fysa etter tøymon og savna tøyr. Tøy at jeg hefði endurlost tøyr, og tøyr skulle økjast som tøyr hefði øktst. Og jeg vil sova tøyr mittel fölksins, og tøyr skulle minnast til møyn og fjerskottnum London. Og tøyr skulle lífa við bönnunsunum og venda attur. Jeg vil føra tøyr attur æsne út ur Egyptalandi og savna tøyr út ur Assyriu. Og jeg vil føre at her inn i land Gileads og Libanon, og plass skal øy være funnet til tørra. Og han skal fære gjøkken heve ved kvaljan, og skal lemje aldernar i sjøvnen, og ødeltjøpen av ånden skulle tåtne opp, og hukmøven til Assyrius skal være ført nyer, og Egyptalands veldestavur skal vujja bort. Og jeg vil styrkja tør i herranen, og tør skulle genga nian og oman og i navnemøynun, sier Herren. Zekaria 12:2-3 Byr i Herrans års iver Israel, sier Herren, som tenur ut hinnanar, og legger grunnvöld gjerarinnar, og myndar anda mans innan uihånun. Så jeg vil gjera Jerusalem til at nøtranar byggar ifri öllum falkinun rundt omkring, Tøy tøy skulle vera i kringsetingene, bægi i møte Júta og i møte Jerusalem. Zekaria 12:6 Og tøy degi vil gjera landstjöranar av Júta som en eldsgrigvo mittlun viarins, og som en eldsfakkul og gjennom bunte. Og tøy skulle upptæra alt fölkje rundt omkring. Vi hinna högre hånd og vi hinna vinstru. Og Jerusalem skal vera bú i attur, og i sunnen egna plosse, enn ta ui Jerusalem. Zekaria 12:8-9 Og i tøy degi skal Herren verja uibyggver Jerusalems, og han som måttleysur torra mittlun ui tøy degi, skal vera som David. Og Davids hus skal vera som god, og angel Herrans framme fyrir tøymun. Og ta skal bera oa ui tøy degi, at jeg vil søke at øye allar tjauinar som komu i møte Jerusalem. Zekaria 12:20 Og jeg vil hetla opp på hus Davids og på allar uppbyggvar Jerusalems, noar og ombønninga andan, og tar skulle hitje opp på meg som tar av gæta, og tar skulle harma om han, Ons og ein harmar yfir hans einasta son. Og skulle vera ui borskloika yfir hann, ons og ein som er ui borskloika yfir hansara fyrsta fötta. Mika 5:2 Men tu, Betlehem, Efrata, tau at tu veri til lúttil mittlum tusundur Júta, tau utur ter skal hann koma fram yfir mer, som øyer at vera stjötnar i Israel. Hvers færingar fram hefa veri fra urforum, fra evetverande.
Esaia 7:14. Tu skal Herren sjálvur geva tykkum at tekin. Sui ein jomfru skal ela fram. Og fø ein son. Og skal kalla navn hans Emmanuel. Sekaria 13:8. Og tu dei skal vera ein kjelda opna fyrir huset Davids og fyrir uppbyggvun Jerusalems, fyrir synd og fyrir eurønsku. Sekaria 13:6-9. Og ein skal sia vi han, kvert hese sårene i hånden tøynun? Ta skal han svera, tei, kvær vi var sartur i huset vina moina. Vakna og svør umøte hira moinun, og umøte mannunun som fela i moin, sier Harry Herliana. Sla hiran, og seiner skulle vera spjatter, og jeg vil venda moin i håndu på hinnar smavu. Og te skal bera å, at i öllun landinun, sier Herren, skulle tvoir parstar ui tui vera skornir av og dodja, men en trije skal vera etterlaten her ui. Og jeg vil føra trija parsten ut jøkken elden, og vil edla tøyr som silvor vera edla, og vil røyna tøyr som gull vera røynt. Tøyr skulle kalla av navn mot, og jeg vil høyra tøyr. Og vil sia, ta folk mot, og tøyr skulle sia, Herren god mot. Sekaria 14:8-5. Så dævur herrans kjemur, og tun herfrongur skal vera skiftur ui miyunt her. Tui at evil savna allar tjauur umjot Jerusalem til bardega, og stævurin skal vera tijin, og husinni herjagi, og kvinnurnar neitiknar, og helmingur av stæginum skal fara fram inn i fengaskap, og hitt etterverandi av fölkjunum skal ikkje vera skori av fra stæginum. Ta skal Herren færa fram og berjast imøte tøymun tjøvunun, ogns og tøy han bardist av bardeja deinun. Og hans herra føtur skulle standa ui tøy degi uppjå olivenfjallunun, som framanfyrir Jerusalem estanfyrir, og olivenfjalli skal klovna ui myjutess imøte esturi og imøte vesturi, og her skal vera ein sera mykjel delur, og helmingur av fjallunum skal burflita imøte norri, og helmingur av tog i møte sore. Og til skulle flytja til fjalladalen, tog av fjalladalen skal røkka et asal. Ja, til skulle flytja, lukka som til flytto fra, fyrir framman jarskjoltanon av døven Ossia kongs av Juta. Og herren god moin skal koma, og atler hinner høylavu vitt her. Romverja brevi 11. Eg sigi tå, hefur Gud kasta burt folk sutt? Gud sutti fyrir, tøy at eg òsni i ein israelitte, av Abrahams sæi, av Benjamins ætt. Gud hefur ikkje kasta burt folk sutt, som han fyrirfram kjendi. Vita tid ikkje hva skriften sigur Elias, hvordan han gonger i forbøen og i forbøen til Guds umøte i Israel, sier han det. Herre, tar av å dripe tunnare profeter, og av å grive nyur tunn i altar, og i ønsamadler etter, og tar søtja mot liv. Men hva sier Guds attersvær vi han? Jeg har gongt nyr fire til min kjolds 6000 menn, som har ikke bøkt knæginun fyrir myndin av Baalet. En ta såløys og jesu nuverande tøy, òsne, det ta en løyvd, samsverande vi nøye utvelgingina. Og om av nøye, ta det øymøyre av verskun, annars nøye øymøyre nøye. Men om ta veri av verskun, ta det øymøyre nøye. Annars versk øymøyre versk. Hva ta? Israel hefur ikkje uppnått það som han søkir etter, men utvelgingin hefur uppnått það og resten veru blindægir. Samsverandi som skrifast endur, Gud hefur givet heimun durvi andan, eiju etter skuldu
eiu at þar skuldu suðja og øyru nei eiu at þar ei skuldu suðja og øyru at þar ei skuldu høyra at hesum degi. Og David sigur læt þara bor vera gjörtluna snerru og ein afellu og ein snavingarstein og eitt endurgjald at heimun. Læt þara eiu vera myrkja at þar ei meir suðja og bøyg niður þara rygg alveg. Jeg sier til at her var tørst nava at tørst skulle falle, god søyde fire, men heldur gjøkken tørre fall frelsa kommet til høytningene, fire at etja tørr, jødanar, til ostbrellnes, gjør at øvensjukar. Nå om tørre fall være rujedømmene til høymenon, og tørre myntjeng rujedømmene til høytningene, hvor mykje møyra tørre fytling, Ta det alle kom inn, altså. Ty at jeg taler til tekken høytningar, så fremt som jeg i apostelhøytningarna, så setter jeg hot mot embete. Om vi nøkken hotarleie, jeg måtte etja til agrutnis tøyr som kjøtt mot, og måtte frelst sommer av tøymon. Ty om kastingen bursdur av tøymon veri endursjøvning heimsins, hvert skal møttetjengen av tøymon vera, anna enn lúv frá tómum degju. Ta í góð tekurum á því öllum jötunum, ta verða lúv frá tómum degju fyrir öllum heiminum. Tói að frum avöxturinn verið sér hælavur, dodgi æsni hælagt, og rautin verið sér hælav, somulóis grænanar. Og sommar av grænunum verið sér brotnar av, og tú, Verandi eitt vilt olífin træ, varst gráur settur inn torramillun, og við tæmun lúttekurst ur rót og fýti olífin træsins. Rósa þær ikkje möðu grænunum, men tú rósa þær, tú berst ikkje rótina, men rótin te. Tú vilt ta sía, grænanar veru brotnar av, fyrir at eg måtte vera gráur settur inn, rætt, Vegna vantrygg vöru þær brotnar av, og tú stendurst við trygg. Ver ikkje huggmögur, men öttast. Tú góð spardi ikkje þær natúrlju grænanar, gef gætur at ikkje hann æsni spjari ikkje te. Súgje tú gösku og strengloika góðs, að þær sem fullu strengloika, men mötvist þær gösku. Tú haldi áfram í gösku hansara. Annars skal tú æsini vera högdur af tíð babsar, högdur af, stendur her. Og tóir æsini, tóir æfir verandi áfram í vantrygg, skulu vera gráursettir inn. Tú að góð mentur að gráursetta tóir inn attur hverjar tóir, Ísrael, sum vera högdur af. Hvis du ikke vil ha verand i vantrygg. Tøy at tú varst skåren ut ur livintræinun, som vilt av nottur, og varst gráursettur i møte nottur, inn og gjøtt gott og livintræ. Hvor mykje møyr skulle hæsir, som veri ter naturlige grøynanar, vera gráursettur inn og sutt egna og livintræ. Tøy jeg vildi ikkje brøver, at tid skulle veri avvitandi hetta landarmal, hør nu. At ikkje tid skulle veri vysir og tikkar egnu metingun. At blindløyge, pastvust, hendur fyrir Ísrael, inntil høytningana fylling komin inn, til at allar høytningana vorni frestur som fyrir blua frestur. Og så skal allt Ísrael vera frelst, eins og skrivastendur, Ut frá Sion skal koma utfrujarinn og skal venda burst av godlilöka frá Jakobu. Tví að hesin mun sottmáli tiltorra, tá ég skal teka burst torra sindir. Hvert leiði bóskapnum við vikur torr futsindar fyrir tykkara sætjir, men hvert utvelingina verar torr elskagir fyrir fedrana sætjir.
Tu ja Guds gavur og kallan utan Iran. Romverja brevi nuttju, 8-5. Jeg sier sannløykan i Kristi, i likvi ikkje. Mun samviska òsne berande mer vittnesbúr og halga andanum. At jeg hefði mikla tingslu og áhaldandi sorg og hjertamunum. Tu at jeg kundi yngst, at jeg sjálfur ver bannavur frá Kristi fyrir brøvumunar. Munar skilmen, samsverandi vi kjøti, som Israelittar, tar Israelittar. Til hverja tilhøyrir atløyngin, og durdin, og sottmalanir, og djevingin av leuene, og tænastan av gode, og fyrjottanar, hvers fetranir, og av hverjun hver kjøtnum vi vukur Kristus kom, som yfir öllum, god signavur ever. Amen. Kristus god signavur ever. Amen.